Bisi thango bisi phayo phiaba Twiprasa ni sakane jengjal bimano komolia salbrum brumno mungsaya mungsa patimung ngei tongo omo haino patimung patika khwai champohor PS khobjangnai nomonjoi kamiwo lai thangnai 12 November salmari krak salni horo rang document langai khari thangka biroji debormani bihik ni bung ungkha Monjuna Deborma Bwsaino saimanka takhok biroji deborma te bukhok Monjuna Deborma 2014 bisiwa kaijak laimani hinei Party mungnotui champohor PSO koksil chana phaipro kokthumai rokbai swngjake bini bwsai saka 12 November salmario samung homong khai sharikni damtham tampro tukui musui hatiwo thana nai tongpro bini bihik bono tathangri hinei sawo afro borok maichalai tonglaimani maichamani yaglo hor ungui damchar tampro bini bihik phatara thana hinei sawoi thangmani phiabate nokok kipilia ari thangnai buhukni mung ungkha Monjuna Deborma Bufani mung Suchil Deborma kami ungkha Nomonjoi para Post Office Uttor Moharanipur Bono je jaga fano nogo sinui tongkhe o kokduk numbero kwrwngdi an bung biroji deborma jotong khulumbai kha an bihing bung khai Monjuna Deborma iko nogo sarigo mamuya ko songpai bai kha bodino mongolbarni horo 12 tarik bo a horo mamui song jotno koi pai bai kha ang khetoni phai tukui musui baja thana tiya thaiman tata thangsi dihine iko maya ko salai rokolai kha bisnayar pore khaino srapsa pore khain bo khina hine thangka adha gonta rok hina ate khina hin thangai phai lokha yathe rok suman ka khina ka kisa lokha nok me ho thangmani sokpalia ga iko angabon bagin tini thanao bongkhor thangmani apuro koita rok tamkhana bongkho thangmani honi ko 8 ta digi khiui honi 8 ta digi khiu apuro ongkhor thangmani ang tang phalia hin naimani ikon wada walai norok nogo walaya kai rang puisen kija kok salai kai ko am tinja rang puisen kok kija salai ko ongkho thangang kai hang gufti baire bo joto jang kol khai khosmai ang kai ko joto jagano horobo naituk ge tak salobo adin salom naituk ang budbani salokaino nogot kagos potro check khaina di hine sawoi naikhe surkes phulok ba umbokhogai kagos potro document kaisipan malia rang giok mali ang kai ko takai khospata tagu maya khongai thana affair khaina bagai takhuk chongthani ma phakya bo thana champa ho thana ta abono jotono kojabo je kun jaga nukhang kai ab borok no romui tonina nango erpore phone khai khobor bini umor bosong khana bini boyas kai 22 bosor 23 bosor nung khai tam khlai tong ang khai ko kistio khai ad kistio khai tong da phan torok phalo ngorok phalo adino khai bari go thangai sari go phai tukui musui iko amti tukui musui nin kami khebo kami khai ko lokho sunro para nor kaijak mani bisi bosong kaijak mani ko 2014 kaijak 5 bosor running dongta